Nuam i sa hia guai? Nuam ei maw taw, tuni i hunte nuam mahmah in ah, i hihna khempeuh tuni in ah etlawm sa ing ei. Hi in ah zingsang zong ihmu nuam ngaungau pi a, tho keikai a, mun thak ah tuni in ah i muak, i daihawhna ci mai ni in ah, i paina Topan thupha hong pia nuam mahmah, i sepna hihna khempeuh Topan tuni in thupha hong pia in nuam mahmah ahih manin ah, eite nuam hong sasak i biak Topan minthanna ngah ngiat ta hen. Tuni in ah thu zaksakte zong zak nopsa ing ei, kician ei. Hi in tuni bel nupite tungah lungdam ko nuam ing ei, a diakdiak in ah nupite kumsial in thusiam in ah, Sunday school bang peuhmah pen nupite in ah a lawmbawm kaihkhop sial in naupangte ading ci in ah amau hong panpih ngiat, i pawlpi ah i tate hi mah napi in ah, i department tek panin ah tua bangin thasan in ah i pankhop liailiai manin ah i sepna khat peuhpeuh a lawhcing thei ahih manin, nupite bang Sunday school pen hih bangin ah kumsial mah in ah tha nong piak uh a, tha nong sanpih tantan uh lungdam, tha hong pia lo khat zom kei a ci nuam hi ing maw. Thu in ah tuni nupite nong gen ahih manin ah tua lungdam hong ko hi ing ei cih tua gen nuam ing maw. Hi in ah khangnote a kipat a kuamah ciat in zong tha i san tawntung hi. Tua bek tham lo in ah ko innkuan zong nupite mah in ah Kim Boih bang tukum amah a Lai Siangtho sang kah hi sa mah ih ciang a, amah zong a kum khat nai mawk ahih ciang a nupite nong bansak mah taw. Tua zong ko innkuan aituang mah men zong aitang in zong a tuam in ah lungdamna thu hong gen ing ei. Topa in ah nupite i sep ding i gel dia i ngaihsutna, i thupi sawmnate Topa in ah thupha hong hisak ngiat ta hen o. Hi in ah tuni in ah thawhkik tawh tha i lak khop ding Pasian kammal pulak khawm leng uh ding in ah a senpi le media-te in ah hong suaksak hen la, i tutsa in ah simkhawm hithiat leng uh thang ei. Hi in ah hih laitak ah Luka lian 9 a neu 22 le Korin masa lian 15 a neu 17na a kituak in ah simkhawm nuam hang ei. Khat, nih, thum. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, Mihing Tapa in tampi tak thuak ding a, upate, siampi liante le thukham hilhsiate in amah nial ding uh hi. Amah kithat ding a, a ni thum ni-in kihingsak kik ding hi, a ci hi. Korin sungah khat, nih, thum. Khrist a kihingkiksak lo hileh note upna a mawkna hi ding a, na mawhna sung mah uhah note a om lai na suak ding uh hi. I simkhiat Topa kammal tuni in ah a za a ngai le a simkhawm a tate ading in ah thupha Topa in hong suaksak ta hen. Tuni in ah hih thawhkikna i cih pen bang hangin thawhkikna pen ei adingin kitangsam a, bang hangin thawhkikna pen ei adingin thupi phadeuh hiam cih pen lungngai khawm leng zong ka ut a. Tua mah bangin ah i thulu dingin ah thawhkik vangliatna hangin i ngah hamphatna, thuphate zong hamphatnate cih mah tawh tua tuni in ah kikum leng ka ut hi. Bang hang hiam cih leh thu um mite adingin thawhkikna om lo hileh tuni-a i upna pen a mawkna taktak a suak ding ahih manin, tuni in ah ihmut cim lopi-in i thawh keikaina zong a mawkna suak ding a, biakinn paina zong a mawkna suak ding a, hih laitak i phatna i biakpiakna khempeuh zong a mawkna suak ding ahih manin, hih thawhkikna hangin ah a hampha, mi hampha nu, mi hampha pate i hi hi. Halleluiah. Halleluiah. I hamphatna pen a nungta, a thokik Jesu hang hi cih tua pen a masa in ah gen nuam ka hi hi. Hi in ah a diakdiak in ah hih thawhkikna tawh kisai in ah i kikup nop thu i gen ma in ah, hih lai-ah i gawngsian tuamtuamte i pai ma in ah kong gen masak nop in ah bang hiam cih leh, Jesu a sihna le a thawhkikna pen mehkak kawm in ah gen nuam ka hi hi. Bang hangin Jesu hong si hiam ci in ah i ngaihsut, i kan tak ciangin ah tua Jesu hong sihna pen lam khat pan en lehang kihazatna, thuneihna kituhna, Panmun kitan khanteh, kei mun kei panmun tua dan hi. Tua dan, tua dan, tua dan ci-in ah kihazatna le a lungsim, i lungsim sungah duhop huaihamna a om manin ah Jesu pen Pasian kamciam ahi teitei zong Jesu pen tua hangin ah a si suak hi. Bang hang hiam cih leh kihazatna hang ahihna pen a Lai Siangtho bang hong sim phot zaw leng, tua tak ciangin ah kitel ding ahi ve. Bang zahtakin Jesu kihaza hiam cih leh, tu zingsangin ah Sia Thang Bawi in ah hong simsa hi. Mate lian 28, a neu 11 i a nuai en suk lehang, a neu 12na pan i sim tak ciang bang ci hiam cih leh, 11na bang sim nuam ing ei. Tua bangin numeite a pai laitakin den ah i khangnote i movie bawl tawh kibang lian hi ei maw. A pai laitakin han a cing galkapte pawlkhat khua sungah hong ciah uh a, siampi liante kiangah a thupiang khempeuh a ko uh hi. 12na, siampi liante in upate tawh thu kikupna khat nei-in vai a hawm khit uh ciangin sum tampi tawh galkapte golh guk uh a, ci ve. Sum tampi tawh galkapte golh guk piak uh a, pia uh a, mite kiangah a nungzuite zanin ka ihmut kal un hong pai-in a luang a gukhia uh hi, ci-in gen un. 14na, gam ukpa Pilat in hih thu a zak ciangin ama lungkim zawh nading dongin ka na genpih ding uh a, note adingin bangmah lunghihmawhna om lo ding hi, ci uh hi. Tua ahih manin galkapte in a sum sang uh a, a kisawl bangin gamta uh hi. Tua ahih manin tuni dong Jew mite lakah tua bangin hih thu a kigengen lai ahi hi. Panmun, Pilat mahmah kiangah Judah mite in bang ci hiam cih leh, hih pen Judahte ading kumpi hi-in ah, nang hong langpan ding kumpipa hi. Thah ding mah hi. Naingan-i tama hi a ci liang uh hi mawk ahi ve. Hazatna ahi ve tua pen. Tua bek tham lo-in ah, a luang pen zuau phuak lai-in ah siampite in bang ci, upate tawh kikum sim un ah, hih hancingte pen bang le bang le golh guk pia dih ni-in ah, a luang pen thokik hi ci ngam lo-in ah, bang ci, zanin gu-in ah a luang taipih uh hi. Tua ahih manin koi lai om hiam cih thei nawn kei ung, ci-a golh guk a piak khit uh tak ciangin ah bang ci, note hong kibawlsiat loh nadingin ko Pilat gei-ah a thu a hoih theithei na gen ung, tua hileh no na suakta ding uh hi, ci-in thu bawl tawmin Jesu ii luang nangawn a kigu-in ah zuau tawh kidimin zuau phuahna tawh hih bangin thu a piang ahi hi. Bang hang hiam cih leh a sihna pen Pasian in ah si ding, leitungah i mawhna puakhia a si ding hong tan dingah hong paisak hi napi-in ah, a sihna a hang pen man napi-in ah a thawhkikna pen zuau tampi tak hong piang mawk hi. Pawlkhatte in ah um lo lua kisa-in ah a luang a kigu mah hi, bang hia, bang hia, theory tampi tak om mawk leitungah. Ahi na, tua theory-te in pawlkhat a si bup hi a ci tawh, pawlkhatte a kigu hi a ci tawh, pawlkhatte in mundang a han a kivui sim ding a ci tawh, tampi tak upna hong piang hi. Ahi zongin tuni in ah hong si Jesu a thokik pa pen a kigu hi lo a, Pasian ii kamciam bangin ah, i Lai Siangtho simna mah bangin ah, a ni thum ni-a thokik ding ama gensa ahi hi. Halleluiah. Tuni-a i dawn i muak Jesu pen a thokik, vangliatna tawh a thokik Jesu ahi hi. Tua ahih manin ah Jesu a sihna, Jesu pen a sihzia, bangzah takin a sihna pen khauh mahmah hiam cih pen tuni in ah themcik khat gen nuam ing. Hih media-te a senpi leh Jesu a kisatna, Jesu a kibawlsiatna sungah a kizang vante en nuam hing. Hih hi. Jesu pen nang le kei mawhna a pua dingin, a thuak dingin ah, siampi liante in ah Roma galkapte khut sungah apin, Pilat mai-ah kibawlsiat a om laitakin a kizang hih khautep hi a, hih khautep pen a khautep tep kua pha in a dawnah sikkawi a kithuah hi. Sikkawi kithuah inah hih tawh pen Mosi thukham a pian ma inah, ahih kei leh Mosi thukham a kizat ma inah Judah ten upadi nei a, tua upadi ah a lipkhap huai mahmah thukhenna nam nih in na nei uh a, tua sungah a khatna thukhenna pen hih khautep tawh satna hi inah, bangzah vei Jesu kisat a guai tel pak hia? Bangzah vei Jesu kisat cia le tel pak hia? Gen ning ei. 40 vei a kisat ding hi a, Rom ah upadi sungah 40 vei kisat ding hi a, ahi zongin ah 39 vei kisat hi ci hi. 39 le khautep tep kua na na miauh le uh cin bangzah suak ding a le guai? Bangzah suak ding a le? 351 vei hih sikma a tungah a tu hi. 351 vei tua sikkawi tawh kisatin hih ci sat ziauziau in hih ci tawh ziauziau lo inah, amah pen hih Rom ah te inah a bawlsiat thukhenna piakna uh ah dinsa inah kisat ngei lo hi ci hi. Tua mah bangin Jesu pen bangci tusak inah, a elkulsak inah tua kisat hi inah, 39 vei a kisat khit ciang khat vei behlap le 40 vei a kisat nak le tua kisatte pen tidan piak tang hi cihna hi ci mawk ahi ve. Bangmah paulap kul nawn lo, si ding. Tua dingin hih laitakah amah thatte pen bang ci hiam cih leh professional executor kici liang hi. Amau tua satte pen inah mi maimaite sat hi lo inah, a sat dan a siam mahmah, thah dan a siam mahmahte bekin satkhuan nei hi ci mawk ahi ve. Hih laitakah cengdan a ngah kha ei lakah Singapore pan a pulang ahi ve. Amah zong tam vei lo ding ahi ve, ahi zongin ah tua a satte pen ka zak a bat leh tua cengdan kipia khate pen, cing tawh kisatte pen professional te a sat hi inah, ham ngeingei in tua khit tak ciang khat vei ahi ci tuk leuh pen bel tuak khial bang lak le sa bang peuhmah a kizuk zo dan ahi ve. Khauh pha mahmah. Tua sangah a khauh zaw ding pen Rom ah galkapte khutma ahi ve. Tua tawh 39 vei hih tawh kisat in, tua kisat khit tak ciangin ah amah pen kumpipa Pilate in ah tidan piak tangin a ngaihsut liangah a kituat. Tua pen Rom ah Empire sungah thukhenna sungah a kilau mahmah, a kihkihta mahmah khat hi-in, tua khit tak ciangin ah hehpihna tawh singlamteh hong lahsak dih uh leh. Hih singlamteh Rom ah Empire sungah thukhenna nam nih om in ah, tua khat pen khautep a dawn a sik a bang tawh 40 vei satna le singlamteh tungah khaina, hih gel a lipkhap huai mahmah thukhenna om hi ci hi ve. Tua pen singlamteh tungah a kikhai leh a lipkhap huai pha penpen, a cikzet huai penpen, mite in ah mulkim huai penpen, amah pen gina lo hi, hoih lo hi, kumpi langpan hi ci-in ah mawhsakna a sang penpen tawh thukhenna pen hih singlamteh na hi hi. Tua ahih manin ah Pilate in ah ama i ngaihsutna ah Jesu pen Judah mite i mai a muhnopna le Judah mite i cihna tawh kizui-in Jesu pen satsak ding ciang tawh lungkim, bang hang hiam cih leh a kisatna tawh pawlkhat pen nungta zo hi cih a man tel ahih manin si lo ding ci-in a ngaihsutna tawh Jesu satdan bek piasak a. Ahi zongin ah siampi liante le upate in ah tua ciang lungkim lo ahih manin ah singlamteh tungah that in, singlamteh tungah that in ci-in a ot ziahziahna hangin ah Jesu in Pilate i thukhenna tawh Roma Empire sungah a cipzet huai, a lipkhap huai penpen thukhenna nih, double hi tua pen. Kuaman tuate thuak ngei lo ci hi. Jesu in nang le kei tangin hong thuaksak hi tunin sanggamte. Ngaihsun ni. Lipkhap huai mahmah hi. Khautep tawh kisatna ziau tawh hileh zong tidan kipiak tang ci a. Ahi zongin ah singlamteh tungah tua khit ciang kikhai beh lai ahih manin bangzah takin Pasian in nang le kei hong it hiam? Bangzah takin Jesu in nang le kei hong it mawk hiam? A kisat khit 351 vei sikin satin a satna themkhat dia in tua tak ciangah hih danin kitalkaih hi ci mawk ahi ve. Satin hih cih ziauziau lo hi ci. Sat a sik a tungah ban khit tak ciang hih danin a kikuikhia dingin ah kikai tektek hi ci se ahi ve. Tua zah khop a a kibawlsia Jesu phun lo pau lo thum lo hi. Nang e le sanggamte tuni-in ah hamsatna khatpeuh, Pasian adingin thuakna khatpeuh neih tak ciangin ah i thum kha hiam? Hamsa i sa lua hiam? I tapidaw nuntakna sungah hamsa i sa lua hiam? Jesu thum lo hi, pau lo hi. Bang hang? Sing tungah siktu kilhte in ah Jesu pen a lensak kha kei ni. Laisak bangin ah itna in a len keikai hi mawk hi. Itna in len keikai hi. Tuni-in ah tua thawhkikna ding a pian nadingin ah Jesu in ama nuntakna pia-in, ama sa mahmah kibalzanin, amah mahmah kikhamin i nuntakna sungah hih bangin hong thuak ahi hi. Hih laitakah a hancingte in ah zuau a phuah theih nadingin thu na om leuleu hi. Bang hang hiam cihleh Roma Empire sungah tua banga han sungah official taka tidan a kipiate pen a mawkmawk in ah hanah kikoih ziau lo hi ci mawk ahi ve. Kikoih ziau lo ahih manin ah tua han pen limtakin mi kimin a tel ding leh tua han pen limtakin ah ciamten sil kitum a, tua khit tak ciangin ah tua han pen a kicing ngiat tawntung hi ci mawk ahi ve. Kuamah in tua banga pitdan a nei, a muh nei, a luang nangawn a kilakkhiat pak theih loh nadingin limtakin ah guard a kinei hi ci mawk ahi ve. Tua mah bangin Jesu pen mawhna a lian penpen, thukhenna a kihtakhuai mahmah nih thuak ahih manin a luang pen limtaka cin loh phamawh hi ci mawk ahi ve. Tua ahih manin ah a luang pen a kimawk cin hi lo a, thunei-a kicing ahih manin tua pen Roma galkapte in ah zuau a phuah theih nadingin ah siampi lianten sum tampi tak pen a piak loh a phamawh thu na hi hi cih pen Lai Siangtho siamten a muhkhiat thu ahi hi. Bang hang hiam cihleh amau pen hih laitakah tua guard-te i a duty pen a lauhuai mahmah dan, a misi luang cin uh kigukhia kha hileh amau pen tidan thuak hi ci mawk ahi ve. Tua ciangah a pitmuh a lian mahmah a kithatte pen bangci a sih khit tak ciangin ah limtakin ah kicingin a luang om lo kha in bang lo kha leh tua a luang a cingte pen sip thum ci ei. Sip thum. Mi 16 sip thum tawh a kicing hi ci mawk ahi ve. Tua ciangah nai 3, nai 3 cih bangin ah kikhek, kikhek, kikhek in ah tua banga a luang a kicing ngiatngiat hi in ah, a luang a cing sungin ah khat lusu in ihmu kha leh amau mi guk ta, mi li ta cih banga a kikhek diamdiam ah sip a tai dan hi in ah, tua pen a lak uah khat ihmu kha leh a vek ua bangci kumpite a meng tidan tuak thei ci lai mawk ahi ve. Ihmut khuan om lo. Sip kilaih ngehngeh a misi luang cing ahih manin ah Jesu pen a luang nungzuite in gukkhiat man nading a hang om lo cihna hi pah hi. Nungzuite in ah a luang pen lakkhiat theih nading hang om lo. Bang hang hiam cihleh hancingte in ah Jesu mang ahih kei leh om lo cih thu pen siampite in golhguk tampi pia in ah Pilate lungkimsak lo hi kha leh tua lai-a hancingte Roma galkapte a si ding na hi mawk ahi ve. Tua zah khopin luangkham a han kicing ahih manin tuni in ah tua Jesu pen, i Jesu, i biak Jesu pen, a thokik Jesu pen a mawkmawk a luang kigu a amah a mangthang hi lo hi. Amah pen a thokik ngiat vangliatna tawh a thokik ahih manin hih laitakah a proof pen nam 20 in a proof pen a kipsakna om a, ahi zong tua vekpi in hong gen kei ni in ah, tua sung panin ah khat le nih hong gen leng. Hih laitakah amah a thawhkikna pen bangin proof hiam cihleh amah misi kitunna a puan le a diakdiak in ah a lu a kitunna a puan, tua gel pen a han tawh ciankhawm in ah, ahi zongin ah mun khat ah om lo a, a siluang tunna a puan pen a tawnin a kivialsa mah in om a, a lu tunna pen a gei a gamla deuh ah om hi ci ci se ve. Tua ahih manin ah tua hangin ah amah pen a thokik taktak. A kigu leh tua teng thoi khempeuh tawh kigu khin ing. Ahih manin ah amah pen a thokik taktak ahihna tua in proof hi. A nihna ah 20 sung panin ah khat le nih gen leng, a han pen hawm, a lu a han a om lo ahih manin ah amah thokik. A thumna en pak lehang, en i theihna pen a han kongkhak khakna, a dalna suang pek i sak leh tua bek na hi lo hi mawk lai ve. Jesu a kisialna a han kuang tungah a kisin suang golpi om hi ci mawk ahi ve. Tua pen a mawkmawk a kilik zo vet lo ci ahi ve. Tua pen nungzuite nangawn ah a vekun lik le zong lik pak zawh loh ding ci mawk ahi ve. A tana gik hi ci mawk ahi ve. Tua pen a lamdan dan, a tawh lamah tolh a, a kilik hi lo in ah, kikoih ci lik hiam cih leh a lukhung lamah hih dan ah kilik hian kisawnkhia to hi ci mawk lai ve. A lamdang mahmah tua pen. Tua han kuang khuhsukna suang lianpi pen a pam ah kikhin ziau cih bang hi lo. A tawh lam kikaisuk cih bang hi lo. A lukhung lamah amau hih dan ah a to hi hi a, kibawl dan ahi ve tuate pen. Tua lai-ah a lu lamah kikhinkhia to hi ci. Tua ahih manin ah hih pen mihing khut mah hi lo a, vantungmi in a sep Pasian sawl khut mah na hi mawk ahi ve. Halleluiah. Topa khut betna pia dih dia guai. A lamdang hi tuate. Bang hang hiam cih leh tua suang pen a han kongkhak a kilik ziau leh phalam sa ing. Han kongkhak tua dum khakna hi lo in ah a han kuang mahmah a sitna, suang gik pha mahmah tawh a kisit. Tua khit tak ciangin ah a lina ah Roma kumpite i seal ci mawk ahi ve, a seal. Deihtakpi in ah tua han kuang pen kigak ci ahi ve, kituam kigak in ah, tua khit tak ciangin ah Roma kumpite in ah a seal tawh tum ngiat hi ci ahi ve. Tua seal kitum pen kibalkham hi ci mawk ahi ve. Broken ci mai ni. Kibaltat ci lel ni maw. Mihingte i thakhat thu-a dawhtat ziauzawh ding ahi lo. Seal gip tawh a kibawl mahmah, a khauh mahmah tua pen kisia ci mawk ahi ve. Hih thu li ngaihsun pak lehang mihing khut mah hi lo, Pasian khut mah tawh Jesu thokik hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in a thokik tua Jesu pen lamdang mahmah a, hih laitakah a thawhkikna i kipsak nadingin thu guk khawng hi in ah, Roma kumpite ciaptehna seal kisia, a hankhuk hawm, tua ciangin ah handalna suang pen kihemkhia, tua ciangin ah hankhuk cingte galkapte pen taimang hi lai. Tua khit tak ciang bangci, misi luang tuamna puan pen bangci, dena kong cep a tawnin kikoih pilpel, tua khit tak ciangin a gukna, mite tungah Jesu kilak kawikawi. Kisel lo, kilak kawikawi hi ziau mah tawh. A thawhkikna man cihna hi. Tua ciangin ah Roma hun lai-in ah Judah ngeina ah misi luangte pen a kitun tak ciangin ah, tua hih linen i cih puan kangpite, tua puan kangpite pen bangci, a sau mahmah, piza bang ci mai ni, a sau mahmah, amau vial cih takah a kivial dan ahi ve. A kiphengphel thei maimai lo ding, kivial dikdek, hiah a ngawng pana vial un vial ding a khel ah vial sitset hoih takah a tun uh ci ni. Tua khit tak ciang a lu kitun, tua khit tak ciang ah paknamtui a tuamtuam tawh a muat loh ding a kibawl. Tua teng bekbek zong pen mi phel loh tawh a piang vet lo ding a limtak a, Laisiangtho siamten bang ci hiam cih leh, Jesu pen singlamteh tungah a kikhai cih thaden ah a nak lai kiaukiau in ah han sungah kisial in zong a kitunna in that zo lai inteh ci uh ahi ve. Bang hang hiam cih leh kinakgak lua ahih manin amah pen tua han vot sungah nungta zo vet lo ding hi a ci ahi ve. Liam le baisi tampi tak luang, deihtak a kigak lai, a lu pan limtak a kitun lai, nak zo lo ding cihna hi ve maw. Tua ahih manin ah a si taktak hi leh tua bangin ah a tunna pen om zilzial lo ding cihna hi pah hi maw. Tua ahih manin ah laitak ah a tunna puan in thu gen hi cih tua thu masa hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah tuni-in ah hih thawhkikna pen a vanglian mahmah thawhkikna hi a, tua thawhkikna pen a vangliatna pan a i ngah hamphatnate themkhat kikumsuk leng ut hi hang. A khatna en pah dih ni. Thawhkikna vangliatna in ah bang ngahsak hiam cih leh hehpihna hong ngahsak hi. Halleluiah. Hehpihna hong pia hi. Jesu in hong hehpih, Pasian hong hehpih, hong hehpihna pen Efesa a lian 2 a neu 7na sungah bang ci? Hong hehpih lua mahmah. A neu 8 bang et tak ciang bang ci? Note upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi lo. Hong kihehpih lo hi leh hotkhiatna ngah nading om lo. Thawhkikna vangliatna hangin i ngah hamphatna bang? Hehpihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong kihehpih manin tunin Topa a phat theite hi ve guai. Halleluiah. Hong kihehpih manin Topa a phat i hih manin ah hih laitakah hehpihna in eite hong huam kha hi. Na gei-ate na hopih inla, hehpihna in hong huam kha hi maw na ci uh guai, hehpihna tawh. Hehpihna in hong huam kha hi aw na ci vo. Hong kihehpih lo hi leh maw, bangmah man vet lo ding mah tawh. Hong kihehpih manin ah tua vangliatna in ah hehpihna tawh huam kha hi. A nihna en zalzal lehang, bang kingah? Thawhkik vangliatna hang i ngah hamphatna bang hiam cih leh mawhmaina kingah ahi ve. I mawhna hong kimaisak ahi ve. A beisa in bangzah takin sia thei mah ni. A beisa in bangzah takin gilo mah ni. Guta sakvak a kipan ah, zultat zulzau, zulzau a kipan i nuntakna pen mite adingin etlawm khol kenteh. Ahi zong tuni in ah thawhkik vangliatna hangin i ngah pen bang hiam cih leh na mawhna mai zo cihna hi ve. Halleluiah. Ka mawhna mai zo hi. A maina pen Pasian hong sepsa ahih manin lai laitakah Rom a lian 3:25 bang ci hiam cih leh, ama hong sihna hangin mawhna a kimaisak theih nadingin Pasian in Jesu hong pia a, amah umte in mawhmaisakna a ngah uh hi. Amah tawh i kipawl theih nadingin zia hong lahna in hih bangin Pasian a hong gamta ahi hi. Pasian a lungduaina hangin a beisa hunah i mawhnate hong enkhong phot hi. Hong thuk pahpah lo. Ama lungduaina tawh tunin i mawhnate hong maisak hi mawk ahi ve. Hong thuk pahpah hileh baih lo ding ei Pasian zong maw. Ahi na. Tua pen tuni-in ah mawhmaina i ngah theihna, gupkhiatna i ngah theihna pen tua singlamteh vangliatna, thawhkik vangliatna hang na hi. Halleluiah. Thawhkik vangliatna eite hong huamkhak tak ciangin ah eite pen Pasian tanu, Pasian tapa tang thei bek tham lo-in ah i mawhna mai-in gupna kingah thei hi. A thumna en lehang bang hiam cihleh gupna hong pia hi, gupna hong ngahsak hi. Hebru a lian 7 a neu 25 bung ah bang ci hiam cihleh, tua hi a mite adingin a thumsak thei dingin amah nungta tawntung ahih manin ama tungtawnin Pasian kiangah a zuante khempeuh tua kipanin a tawntungin a honkhia thei ahi hi. Halleluiah. Amah nungta tawntung, thokik ahih ciang nungta tawntung hi. Halleluiah. Amah nungta tawntung in ah, tua bek tham lo-in ah, a tawntungin eite pen aman honkhia thei hi ci mawk ahi ve. A cheng mayui hi ei guai. Halleluiah. On the spot taktak ahi ve. Hih laitak ah na mawhna zong kisik lecin hih lai hong gumkhia pah ding hi. Halleluiah. Tua bang lianin ah i mawhna i theih a i phawk leh Topa kiang kisik leng a hun lapin Topa in hong honkhia tawntung ding na hi. Tua pen koi pan hong piang hiam cihleh singlamteh pan ah i ngah thawhkik vangliatna hang tawh hong piang nuntakna hi hi. A lina en lehang. Nuntakna thak hong pia. Halleluiah. Thawhkik vangliatna nuntakna thak hong pia hi ve. I nuntakna sungah bangci, nang muhna ah kikhelkhiasa kei mah ni teh. Ahi zongin ah Jesu na up leh na kim na pam in na nuntak zia khat pen kilaih hong sa veve ding hi. Halleluiah. Ei muhna bel kilam, kitamkhel zong kisa zo khol kei thei mah ni, ahi zongin ah i kikhelna hong om veve ding ahi ve. Hi Peter masa a lian 1 a neu 3 le 4 en leng bang ci hiam cih leh, i Topa Jesu Khrist Pa Pasian tungah lungdam ni. Amah hong hehpih, amah hong hehpih mahmahna hangin sihna pan Jesu Khrist a thawhkiksakna tawh eite tungah nuntakna thak hong pia hi. Tua ahih manin i lametna kiam ngei lo a, Pasian in a mite adingin a koih thuphate i ngah nadingin lamenin om, i om hi. Tua thupha sia ngei lo a, nin ngei lo a, mual ngei loin a om tawntung na, a om tawntungna vantungah note adingin a hong koihsak hi. Tua thupha pen sia lo, mual lo, bangmah ci lo. Tua nuntak tawntungna thupha pen a siat loh nading koi ah kikoih ciat a guai? Vantungah kikoih hi. Vantungah kikoih cih tak ciang kua tawh omkhawm ding? Pasian le Jesu tawh vantungah nang i gupkhiatna omkhawm ding, nang tawh Jesu mangkhawm ding cihna ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih man tunin i nuntakna pen nuntakna thak hong laihsak tak ciangin ah, a sia i nuntakna, a beisa i ginat lohna khempeuh mi thakin hong laihsak tak ciangin ah, vantungah tua thaman nuntak tawntungna pen ei a dingin Topan hong kepsak khinkhian na hi. Sia ngei lo ding, mual ngei lo ding, mite hong piak mawkmawk bang lo ding cihna hi. A lina ah, a ngana en lehang, hih pen thupi sa mahmah ka hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Thawhkik vangliatna hangin bang kingah cia le guai? Deihtak ci dih dia guai? Vantung gam mi hihna hi mawk ahi ve. American citizenship hi peuhmah lo. Aina, America citizen ngah manin ah i lungdam mahmah hi ve. Ahi hang hih laitakah a lungdamhuai a lian mahmah pen bang hiam cih leh vantung gam mi suahna hi a thupi penpen. Halleluiah. I upna pen upna mah hi. Ahi zong i upna ah, tua upna tawh i nuntak tak ciangin bang ci? Vantung gamah eite pen vangam mi dinga Topan hong ciamtehna hi mawk ahi ve. Aina, Philippi a lian 3 neu 20na bang ci hiam cih leh, ahi zongin eite i hih leh vantung gam mite i hi a. Thupi sa lua mahmah ing hi bel. Vantung gam mite ka hi hi. Ahih kei leh guai na awmna beng unla, kei pen vantung gam mi ka hi hi na ci dih vo. Ci lai, kei pen vantung gam mi ka hi hi. Khatvei lai, kei pen vantung gam mi ka hi hi. Kua hangin? Jesu hangin. Jesu hangin eite pen vantung gam mite hong kiciamteh hi mawk ahi ve. A mawkmawk hi nawn lo. Eite pen mi maimaite hi nawn peuhmah lo. Mi taktakte hi ta hi ve. Tua mi laitakah Paul in ah eite pen vantung gam mite hi hang a cihna hih laitakah bangci a zom sim leng, vantung panin hong pai ding Topa Jesu Khrist eite Honpa lawptakin a ngak i hi hi ci lai sawnsawn mah tawh aina. Vantung gam mi hi lo ding kisa, eite hong la ding, eite hong ciahpih ding pen Jesu pen lawptakin a ngakte hi hang ci. Guai, Malaysia khawng pan, India khawng panin ah, America i len ding tak cianga IOM te in ah interview hong nei in ah bang ci, America te i nuntak zia, amau culture tuamtuamte hong hilh hi ven maw. Tua tentan i kah khawng ciangah pen i lungsim khat kilamdang diaiduai sa mai ve maw. America pai taktak ding mawk ta i cianga, tua sungah bang ci, nuntak zia ding, sum thalawh zia ding, sum zek zia ding, koi ci ding cih khempeuh hong hilh ahih cianga tha kingah mahmah hi ve. Tua sangin a thangah huai zaw bang hiam cih leh, eite pen tawntung sihna om lo ding, lungkiatna om lo ding, teekna om lo ding, natna om lo ding, dahna kahna, lungzuan khuangaihna om lohna vantungah tua Jesu in ah a si a thokik a nungta a vanglian Jesu in ah hong kum ding, hong dawn dingin amah tawh vangam hong manpih ding, tua pen Paul in bang ci, a ngak liuliau a lawp mahmah om ka hi hi a ci hi ve maw. Halleluiah. Halleluiah. Khut bengin Topa pahtawi dih ni ei guai. Vantung gam mi tuni-in ah Pasian tate hi hi. Tua mi nuntakna sungah hih thu nga teng lungngai lehang bang hiam cih leh, hehpihna Topa in hong pia. Hehpihna hangin eite in ah bang ci, i mawhna hong kimaisak in ah, tua hehpihna hanga mawhmaina hong kipiak khit tak ciang bang ci, gupna hong kipia a, tua gupna thu i ngah i san khit tak ciang ah nuntak tawntungna hong ngahsak in, tua nuntak tawntungna pen a kip tawntung nading bang hiam cih leh vangam suah nadingin vangam mi Topa in hong pia na hi hi. Tua mi nuntakna sungah tuni-in ah vangam suak dingte i nuntakna pen i et tak ciangin bang hiam cih leh, Luka lian 9 neu 22 le en lehang, tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, Mihing Tapa in tampi tak thuak ding a, upate, siampi liante le thukham hilhsiate in amah nial ding uh hi. Amah kithat dinga a ni thum ni-in, on the third day, a ni thum ni-in kihingsak kik ding hi a ci hi. A ni thum ni thupi mahmah hi ve pen. Hi na dingin a ni thum ni pen tuni hun tom ahih manah gen zo kei ning in, a yang Sunday school hun tak ciangah hih a ni thum ni thu pen kikum leng ut hi hang. Ni thum ni pen Pasian adingin thupi mahmah hi. Tua mah bangin ah pawlkhat Lai Siangtho pawlkhat ah pen ni thum khit ciangin cih khawngah kitel tei vaivai ahi ve. Ahi zongin ah a tamzaw ah ama original version ah pen on the third day ci tektek sa hi ve. A Jesu ngiat in zong bang ci, a ni thum ni-in ka thokik ding ci sese maw, ni thum khit ciang ci peuhmah lo maw. Tua ahih manin ah Jesu in bang ci, a ni thum ni-in thokik ning a cih mah bangin ah Good Friday bang ci, Sani ni pen bang ci, amah pen, sanggam a dang pawlpite ngaihsun leng amah Sabbath limtaka tang ci ni. A yang a ni thum ni tuni pen nitak zong hi bek kenteh, bang hunah thokik kithei lo maw. Ahi zongin ah a ni thum ni pen zingtung zong hi thei, bang hun zong kithei. A yangin ah a ni thum ni a tuni a thokik Jesu na hi mawk ahi ve. Tua hangin ei in ah a tamzaw Sunday i zat tektek sese pen Jesu thawhna hanga zang hi ve in. Halleluiah. Mission dingah tua ni pen Sunday ni-a ei teng pen a kikaikhawmna hi. Tua hi pen hih pen ei a dingin ah Jesu in nasep kipat ni hi. Mi tungah a kilak ni hi cih i lakna tawh tuni-in biakpiakna i piakna pen Jesu a ni thum ni a thawhkikna hang na hi hi. Tua ciang Korin masa lian 15:17 tak ciang bang ci hiam cih leh, Khrist a kingkiksak lo hi leh note upna a mawkna hi dinga, na mawhna sung mah uh ah note a om na suak lai ding uh hi ci mawk ahi ve. Jesu hingkik lo hi leh i mawhna a kidiahdiah lai hi hang a ci ahi ve. Hong maisak ding om lo hi mawk ahi ve. Tua kithoihna, Pa i lungdam nadinga kithoihna pen bangmah mikangte pau le effective lo cihna ahi ve. Bangmah thih zo lo cihna ahi ve. Jesu sihna pen a hingkik lo hi leh eite i mawhna panin ah suahtak zahna liang dingin ah Pasian mai-ah bangmah lok zo lo ding cihna hi. A nuntak kik manin ah a hing biakpiakna tawh amah kipia in Pa mai-ah hong thumsak ahih manin tuni-in tua gupkhiatna pen ei a dingin ah a kicing a manpha ahi hi. Halleluiah. A mawkna in Jesu hong si peuhmah lo hi. Tua ahih manin ah hih thawhkikna pen a thupi mahmah hi-in, thawhkikna pen ei a dingin ah Pasian hong sepsak, Pasian in ah hong piak hih thawhkikna pen a vanglian a thupi mahmah thawhkikna hi cih pen i ciapteh ding zong ka ut hi. Hih thawhkikna i cih pen a ban hong paisak lai o, hehpihna tawh. Hi in ah tu zingsang in ah Sia Dang Bawi in bel a ha ci maw. Hih laitakah Jesu le Buddhist-te i up ahi Buddha pen a kilamdan dan. Buddha hi leh hanah ciansuak, Jesu ah leh hanah kimu lo. Bang hang hiam cih leh hun khat lai-in, a beisa kum tampi lai-in ah Jesu i a finger ci ve, a khutme khat kimu in ah, tua kimu pen a mute in ah va pai vingveng in ah hih 1981 kim a tua thu pen hong kipholak kik hi in ah, tua a mute in ah Sen gam a nidang a dynasty, Tang dynasty a kici kumpipa tungah tua Buddha i a khutme a kimu kik va ap hi ci ve. Va ap in ah, a ap tak ciangin ah tua kumpipa in ah phawk pak nawn loin sawtpi tak kikoih ci. Sawtpi kikoih in ah, ahi zongin ah tua pen 1981 taktak ciangin ah tua pen hong phawk kik in ah, hong phawk kik tak ciangin tua a khutme pen thupi sa lua uh ahih ciangin ah amau kilak kawikawi in ah, kihih kawikawi in ah sumdonna hong zang in ah sum tampi tak hong ngah hi ci ve. Tua Buddha i khutme hanga donation dong uh ahih cianga sum tampi tak ngah lo uh. A ngah lawh tak ciangin ah tua laitakah bang ci hiam cih leh, Buddhist a umte khat le Christian-te khat kiho kha in ah, a kiho tak ciang tua a kihona bang hiam cih leh, a Buddha pa i, a Buddhist pa in bang ci hiam cih leh Christian pa gei-ah bang le bang le, ko zong hih Buddha i a khutme khat tawh pen fund ka raise uh leh bang ci hiam cih leh sum tampi tak ngah ka hih manun ah no zong Jesu i a na khat peuhpeuh Na nei uh leh tua tawh fundraise lo sin tampi tak ngah dih uh hi teh cin kiho khau hi ci hi. Maw. Ahi hangin ah Khristian pan bangci ci hiam, bangci dawn hiam cih leh, kote up Jesu pen Noah pa danin ah han ah ciansuak lo a, ama i tungah, a pum tungah bang lo khat peuhpeuh matlap ding om loin a nungta, a thokik Jesu hi. Tua ahih manin ah amah thokik khin ahih manin ah ama a pum tungah vante tuni dong tua banga zat ding khat zong om lo hi ci hi ci. Halleluiah. Buddha si thokik lo ahih ciangin a khutme khawng, a hapi khawng tawh nah khawng kizong in ah bangci fundraise thei ei maw. Ei biak Jesu pen si in thokik ahih manin ah ama ading a cian bangmah om lo ahih manin ah na zonzon ka zonzon ah bangmah om lo hi. Hih pen bang etsakna hiam cih tak ciangin ah Jesu pen a thawhkikna le Jesu pen leitungah hong pai a, leitungah si in a thawhkikna pen bang etsakna hi lai hiam cih leh a suksiat pawlkhat om ahi ve. Tua Jesu in ah a suksiat pen bang susia hiam cih leh nambat khatna ah tanglai in ah misi kha, kha kibia, misite kha pen nungta takpi hi ci-in ah upna tanglai a tua syncretism a cih, tanglai upna ahi, tua upna pen tanglai a kibia, tua pen khatna Jesu in ah thawhkikna tawh susia ahi ve. A nihna bang daihawhna susia. Daihawhna. Lawkite in ah bang hang daihawh hiam cih leh a han ah a kha khawng a ciancian lai ding dan a tua deih ciangin tuibuk khawng peuh puak uh ahi ve. Daihawh. Jesu in tua deih lo. Tua ciang thumna bang ci, milim biakna susia hi cihna hi ve. Milim biakna pen Jesu hun sung ciangciang bang hiam cih leh a tamzaw pen hih laitakah amau bang hi pah deuh hiam cih leh, Pasian nasem, Khristian a si, holy man a kicite mah tawh, mi piangthakte pawlkhat le kumpi pawlkhat pen amau a han ah, a han thupi sa lua in ah, han ah va pai in ah, Anserine ci, tua pen Anserine i cih tak ciangin ah tua han ah va bia. Tua han pen biakna mun suaksak ci ni ei. Han pen biakna mun suaksak ahih manin tua teng khempeuh Jesu in ah thawhkikna tawh susia hi a kici ahi ve. Deih lo. Tua hi ciang bang ci, amah in ah nupite tungah vantungmi kilangin bang ci, amah hih han ah om nawn lo, mu nawn kei ni uh teh ci pai ve. Om nawn lo hi. Amah thokik khin ta hi. Bang hangin dai khawng hawh luailuai na uh hiam a ci ahi ve. Amah hong gensa mah bangin amah pen Galilee ah om ding hi, pai un. Tua mu ni uh teh ci ahi ve. Tua ahih man tuni in ah Jesu in dawi sikhai biakna, i lawki upna, i pu i pa i dawite peuh han ah an va puak luailuaina, bang a bang tuamtuam hihna, tua teng khempeuh Jesu in deih lo. Tua ahih man tua teng khempeuh susia. Tua khit tak ciang bang ci, dai va hawh kei, penglam bang phawk hang ei uh a, penglam ka bang a. Penglam pen, hiah naupangten thei ken cin, thei ken cin, ei uliante thei ding a. Penglam pen amah a kilawn a, a bil a lawn le votsa ci ven maw. Votsa in ah amah theihna ciangciang ah misite vot ahih ciang a, aman zong bang ci, a bil a lawn le vot ahih ciang a, kei a si hi ngei ci-in ah penglam han ah pai vingveng ci ven maw. Han ah va pai in ah tua tanglai a misite pen amah singdawn ah kikoi va han kuang tawh. Tua singdawn ah penglam va kah tawh in misisa khat pen a guh teng hem in ah tua misi han kuang sungah amah va lum dan ahi ve. Zan thapai va lum in ah zingsang ciangah nupite pen dai aw ang pai in hong kap luailuai. Nu e, u aw, zong a nau aw, pa aw, pu aw, pi aw, zong hong kap ngeingai in ah, a kah ngeingai tak ciangah penglam na tho in bang ci. Na hopih mawk. Na hopih ahih ciangah bang ci. A dai hawhte in a pi a pu a nu a pa mu nuam mahmah kim lai. A penglam hong pau tak ciangah lau luai, nu e pa e ci-in a kizuk in lehtai mang hi ci ahi ve maw. Misi khawng pen a kha om inteh cih sam hang, pau taktak le lau ding hi ve hi zong. Penglam zong kihta sam hi ci maw. Huai cia cihnopna ah tanglai a tua bangah tuibuk khawng kipuak, sa khawng kipuak, an khawng kisiah, tua dawi upna pen Jesu in beisak. Tua pen tuni sanggamte i nuntakna sungah hi takah Buddha le Jesu i teh tak ciangin ah Jesu pen matlap ding bangmah om lo. Buddha hi leh a ha khawng a khut khawng cian. Tua pen mite in fanzonna zangin ah sum tampipi ngah lo. Ei a i Pasian tawh i tehkak tak ciangin ah ei Pasian pen a nungta Pasian ahi hi. Khut beng dih ni ei guai. A nungta Pasian en bia hi hang. A zom en pak dih ni ei, hehpihna tawh. A zom ang paisak pak uh. Hih zong thupi ka sak mahmah khat hi. I pai nading Jesu hangin i pai nading pen tuni-in ah i tel kul ahi ve. Khatvei pen ci ve, Africa gamah Muslim khat pen Khristian suak dihdih lai zang hi ci ve. Muslim biakna panin ah Khristian biakna suak. A suah tak ciangin ah bangci a lawmte in ah, bangci a nang a Muslim upna pan bangci a Khristian suakta dihdih na hiam, ci-in a dot uh leh aman bangci dawn hiam cih leh, ngaihsun le uh cin, lamka khatah ci ziau. Lamka khatah a hing mi khat le a si mi khat kikoih dingin ah, tua pen na pai nading lampi tel nuam mahmah ding na hih ciangin ah, tua thu dong ding lecin koi pen na dong diam ci hi ci ve. Kitel mah tawh guai. Lamka khatah mi nih na om dingin ah, khat pen si ding, khat pen nungta ding. Nang na pai nading lampi tel lo dingin ah, na paina lampi pen tel nuamin dong ding hi lecin, a misipa gei dong ding maw, ahih kei leh bangci, a hingpa gei dong ding. Tua tawh dawng ziau hi ci ve. Muhammad si ahi ve. Jesu thokik hi. Halleluiah. Halleluiah. Muhammad si ahih manin ah hih a piangthak pa in ah, dottak kei, ka pai nading lampi a thei pen Jesu hi ci. Halleluiah. Topa khut pen a pia dih ni ei guai. I pai nading lam hong lak hong hilh thei ding pen Jesu bek ahi ve guai. Misite tung thu i dot hangkhiatna om lo. I nu i pa si khinte khawng ngai in kap in ah, a han a va pai in i kutkut hangin ah hong dawng beek lo ding ahi ve. Hong dawng thei khat om, Jesu hi. Halleluiah. Tua Jesu pen dot ding hi zaw. A zomah hehpihna tawh a tawpna. Jesu in ah ama kamciam pen, a promise pen aman proof ngiat ahi ve. Bang tawh proof hiam cih leh, lungdam bawl i cihcih pen Lai Siangtho sungah Isaiah kamsangpa hun lai pek panin ah bangci hong kikamciam ahi ve. Eite hong gawm hong khia dingin ah tapa khat hong kipia ding ci ahi ve maw? Naungek hong suak ding hi. Kamciam, promise ahi tua pen. Ahi zong tua kamciam pen hong suak takpi in ah, tua kamciam pen a kipsak a teci a pang pen bang hiam cih leh laitakah, tuni-ah i dawn thawhkikna in proof hi ci ahi ve. Halleluiah. Tua kamciam pen thawhkikna in a proof bek ahi ve. Jesu pen hong pai kamciam, hong pai leitung hong suak takpi, si in thokik nawn lo hi leh a proof dim nawn lo ahi ve. Hong pai pai pen si ahi ve. Ka pu ka pate in gengen mah, Lai Siangtho ci mah, si in a thokik nawn lo ci. A proof dim lo e. Ahi zong ama kamciam a proof pen bang hiam cih leh, thokik ning, ni thum ni-in thokik ning a cihna pen Easter in a proof hi ta hi ve maw? Ahi na, tuni a i dawn thawhkik ni in a proof ahih ciangin, tua mah bang laitakah hong kamciampa pen lusu lo, si lo, maimang mawkmawk lo, hankhawng a cian dengdong lo, mite gukkhiat hi peuhmah lo, amah pen, amah bangci, hancingte gei ahi zongin ah, daihawhte gei ahi zongin ah, Emmaus lampi a paite gei ahi zongin ah, tua ciang a nungzuite kiang ahi zongin ah, a um zo pak lo Thomas gei ahi zongin, tua khit tak ciang bangci, mi 500 val bang tungah Jesu kilangin ah van a kahpa ahih manin, tuni-in i uppa pen si lo hi. Halleluiah. Nungta hi. Van a kah na muh bangin bangci a le guai, hong paisuk kik na mu ding uh hi, ci ahih manin tuni-in ah i uppa pen a nungta, i uppa pen a vanglian, eite biak Pasian hi a, a si Pasian lo, a nungta Pasian ahih manin ah, tua Pasian in tuni-in hih thawhkikna vangliatna tawh i ngah hamphatna khempeuh ei tungah hong tungsak hen la, i sepna i bawlna ahi zongin ah, i hihna khempeuh ah thawhkik vangliatna hong tuamin, pawlpi ading, Khazih adingin ah nakpi takin Topa mitsuanin ama mission dingin nakpi takin na semkhawm ding hi hang, thasan ding hi hang. Tua hi leh Topan thupha hong pia in, i pawlpi ahi zongin ah leitung bupin, aw, na upna uh a mawk nai kei ei, na upna man mah ei, na uppa uh nungta mah ei, hong ci ding ahih manin, tuni-in thawhkik vangliatna in eite khempeuh hong tuam ngiat ta hen. Lungdam ei.